day vuno, day vuno, day vuno, day vuno, lele day qirbon çomon çolo. Pîya vajîme. Day vuno, day vuno, day vuno, day vuno, day vuno, day vuno, lele day qurban çomon çolo. Nîyadoxê ma yê delal, ma bi xêr, roja şima û newê xêrên bo. Şima rê ma kilama lawika Deyro ebe Bîngolî bernameyê xo kerya. Ewro kî Bîngol derîme. Nîyadoxê ma yê delal, ez kî roza sima newîye sima rê xêr kerîne. Weşîye, rindîye biwajîne sima rê. Lingerew şêrîme suka Bîngol de bifetelîme. De hadi ma şêrîme. Haydi. Ha, o cinike xo erzena, întîhar kena. Xo kişena wulay ya. Berbena. Berbena heya, berbena. Tiya se kena ti? Yanî ma îta geren yanî, bira min e, ma yanî yanlış qal ken yanî. Nê, nê, yanlış qal nêken. To zaf sarwişk a, ez vacî yanî. Yanî sarwişk ma pêr yanî ma daha bir rawer. Ya qurê tenkena oğlum, sen vana ne ya sen vana se yanî. Soner, mi Hesen ard. Rind kar, se vajî? Ay, rawirze. Vajî se yanî, vajî se yanî. Haşt de şima. Caverdin wa şor yanî, ez çi îna in aqal nêken yanî. Erken gördüm hayatı, yaşamaktan soğudum. Hey ben bir genç ihtiyarım, hızlı yaşadım, çabuk yoruldum. Ez dixwînim vay vay, ez aşiqê lêlê, çavişînim vay vay, ji kerba te ra lêlê, harûdênim vay vay, ez aşiqê lêlê, çavişînim. Nîyadoxê delalî, nîyadoxê ma yê rindekî, mîkrofon mi dest der a, mîkrofonê xo ma gureto. Kot derîme, ameyîme suka Bîngol rê, bîme meyman, nika apê ma leyê ma der o, park de nîştîme ro, ma vake ke tenekî gos ra ap sernîme, ala ap ma rê çi qesey keno. Apo delalî, wes a, se kena? Baş a, Allah razî bo. Ti senîn a, baş a? Allah razî bo. Lew nan to dest ra, ez jî rind o. Allah hol ke, Allah daha rind ke. Ti memleketê ma begem kerdo? Ez memleketê şima çitur begem nêkerdo? Çitur begem nêkerdo? Ma zî begem kerdo. Sima zof meymandarîye, hên vajîme, heqa xo ma rê helal kerê sima. Helal bo, helal weş bo. Şima zî helal kerênî. Helal bo şima rê. Ama memleketê ma, memleket doğ o, serd o, feqîr memleket o, gêrî mendo. Heya. Yaban, yardim çinî yo, ma perîşanî, îşte ena dewlet dest berz ma hol beno yanî. Dewletê xo ra memnunî ma. Memnunîme. Ma vame ke dest biderê ma, dest biderê ma, poşt biderê ma, pê destê ma bijêrê ya. Ti hên vana apo delalî. Ya, înşallah, înşallah vengê to eşîne pê, endî verva zimistanî yo. He, zimistan. Hewa serd a, vore vora. Ma nêweşî, ma rahatsız î. Allah şifayî bido to. Allah razî bo. Ma wazenî, îşte şima tim ma pers bikerî. Ma o îşte enda, ma waşte. Çiqa ke, çiqa ke destê vera ma ame, ez to rê hên vajî. Yeme Bîngol, yeme îşte qomê xo qesey keme, qomê xo de qesey keme, derdê yîne goş name ser. Vore derdê ma, derdê ma çin e, çok şükür. Allah, Allah derd medo. Allah derd medo. Ma memnunî, dewletê xo ra memnunî, holî. Ma rê holî, feqîr rê yardim keno, qas xo ra. Her kes xo ra nîşkeno, koskocaman 70 milyon Türkiye wa eşken, her kes, her kes rê bikero. Destê xo ra feqîran rê wa bikero, wa feqîran rê bikero, bînan nîkero. Ya, feqîrû rê bikero, kose de kî ma rê. Apo, ma xo rê kî biwajîme. Feqîrû rê, sifte feqîrû rê. Dest feqîrû do. Heya. O ra dima kî her keş do, heqa her keş esta. Esta ama feqîr daha guna wa. Feqîr guna wa, ma çi, ma çi. Namê to yo delal? Namê mi Mehmet Yıldırım. Na sawqa to zof weş a. Ez vajî, qeyda Bîngolî ya. No pê çinay virajîyo? Na ay bizana virazîyawa, ay muyê bizana. Muyê bizan ra virajîyo ya. Ama bol weş a, dana min yanî. Tenê nîya pa. Bol weş a. Kam virasto apo? En Erzurum de viraşta, mi oca ra şirawita arda gureta. Tiya nîviraze, he, tiya nîviraze. Tiya endî qedîyo, nêvirazenê ya apo? Tiya nîvirazenê kî. Îşte, adet tora ma. Xinus virazenê, Erzurum virazenê, he. Adet tora ma, gelenek görenekê ma, endî ti vana ke pede pede beno vînd sono, ma nêwazeme ke vînd bo apo. Na sawqa eke yê tayî ya, yê tayî ya, gune bivirajîyo. He. Henî yo, apo delalî. Ya, de haydi. Wi, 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 sarê apê mi. Cemedîyo, cemedîyo, me cemedîyo, wi gonîya mi de to ra vo. Me cemedîyo bao. Ez endî xatirê xo to ra wazen. Ez to rê kî weşîye wazen. Allah to verê dest nêkero. Amîn, amîn, amîn. Destê xo bide mi, ez lew pira nê henî. Ti pîyê min a. Allah razî bo. Allah to ra jî razî bo. Şima bo, Allah tewrî şima bo. Amîn. Lew nan to dest ra apo delal. Ez nêweş im vay vay. Nîyadoxê ma ercay, ma oncîya suka Bîngol de, çarşî Bîngol de cêrême. Ewro ma wazenme vazîyetê dukandarê Bîngol ser tay bigêrîme. Tay dukandara de, esnafa de ma tay qesî bikerîme. Vazîyetê dina, durumê dina biyarîme ver çimanê şima. Ma bi xêr dî. Merhaba, şima xêr ome. Qewete bo. Sar çiman ser, şima xêr ome. Sar çimê to weş bê. Onu baş ver. Ti se kena tîya de? Ma tîya seyyar satıcı kîn. Seyyar satıcı ya, hînî yo? Evet, seyyar satıcı. Çi roşena? Ma bere roşen, eldiven çî înan yo ma roşen. Bere, no bere o? Evet, bere o. Ama no nêra tirkî vanê bere. Evet, zonê ma de çik o? Zonê ma kilawa. Kilawa. Evet. Zovîn wekî esto, kulike. Kulik, kumek, he. Hînî yo? Hînîk vame. Ma na ke sarê to ser çik a? Xonya tepişto to. Şala, ana. Şala, egala, hînî yo? Engal, engal daha değişik, ana, inî von şal. Egala daha îna hîra wa, hînî yo? Engal daha ne, he. He, qalin a, hînî yo? He. Bira, na tîjî de, na germ de, no çi hal o ti xonya tepişto? Ma hatan şon hay tevera ma mecbur yanî. Ti vana ez hatan şan, hatan şan ma hay tevera. Dîyax nêkenî, hînî yo? He, tabî. Serd o, coka xo gereke rind bitepişî, hînî yo? Tabî. Goşê me, fekê me, serd mecerî, hînî yo? Cemed mecerî. Ay kiraşta wulay. Ez qız çoluk çocuk xo uğraşmış beno, evet, sağlık xo nîyon, sebeb nîwese, o zaman enişen bixebitiz. Ti vana ke yanî, zaten di hîrê quruş ma qezenc keme, ê kî meberîme, medîme nêweşîye de, hînî yo? Tabî, tabî. Pekî sigorta to çin a? Sigorta mi çin a. He. Zaman vine te binê musaade bik, ez new çehvîn vaj. Tamam. Tamam. Vaje, vaje ama sifte nameyê xo vaje, xo bide naskerdene. Nameyê mi Abdurrahman. Abdurrahman. Namê to peyin? Name, soyadê mi Uyan. Uyan. He, Abdurrahman Uyan. Evet. Bira Abdurrahman, kerem ke, mîkrofon ê to yo, qesê bike. Meti mîkrofon ti mi rê bîye, melekun ra. Tamam, ez to. Enê wazeno dewletê ma ra, de miletê xo ra, dewletê xo ra. Yanî ena dewlet wa sadece qê, yanî dewlet wa sadece zengînon qorumîş nîker. Wa bon feqîr iz. Bu en birinci şey. Mesela çi qeyde? Örneğin, ê mi ponc nüfus min o, yanî endek metrekare, nono xo duy çarşu ra gêreno. Heton şon, oz mesela zaptı, tabi yiz görev xo kên yanî, suç zaptı, yiz görev xo kên, devletin kanununa göre yiz ma fetelnîn. Peki îmkon mi çin etiya çarşu mesela 40 milyar, 50 milyar, ya da 100 milyar dükon bikir. Peki nüfus mi gerek ev ser bimir, gerek tamamen zengin saygı bikir, hürmet bikir, rumet bikir, yanî gerek nüfus mi yaşantı hakkı çin. Esto. Ha, yaşantı hakkı bimse, o zaman ê mi ya en qeyde. Meslek mesela dest mi zaf ya, omin şun xur natuta inşaaton xetîyon, zimiston en memleket şeş aşm vora. Ti amnan se kena? Amnan, amnan şun kole. Yanî ma xur şun koletî kên, ma şun inşaat, kom çi qeyde ma xebetna, ma xur xeftîn. O sorun nu. Ama zimiston wexta ma omê tiya memleket şeş aşm vora, şeş aşm vora. Şeş aşm vora vorena. Tabi şeş aşm, yanî 6 ay kar karıyor. Tamam, 6 ay mesela dağlarda karıyor, 4 ay. Zonuma, zonuma, zonuma. Çar aşm, çar aşmiz yanî sürekli vor esta, yanî sürekli. Hatta şeş aşm devam kena. Eziyet zaf oynuyor. Tabi çar aşm, şeş aşm iş nîben. İş wexta nibise merik feqîr se ken mecbur nonê xu, non xu de çarşu ya çarşu ra gêren. Ya bir türlü gereka ponc nüfus gereka îsqaqîne bixebit vij yanî. Raşt o. Bira Abdurrahman, nika tu derdê xo vake, qesê kerd. He, derd ma ena eqaylı başbakanız beşnaw, cumhurbaşkanız beşnaw. Tamam. Yanî wa feqîr zengîn hurmet nike, wa herkes eşit ib. Zengîn wa guerê xo ra pay xo ber, wa feqîr zî guerê xo ra pay xo ber. Çima ser, çima ser. Yanî vatena to çimanê ma ser, nika ez vînen ke muşterîyê to bî zaf. Tamam. Ez zî kî çîyê to ra bihernî, alkarîyê to bikerî. Na kulike çiqas a? Ponc kağıt a. Ponc kağıt a, tamam. Evet, ponc kağıt a. To rê ponc kaxitî. Ez kulka xo, anê bê pê bijê, ez kulka xo kî sarê xo şanî. Nîyo? He? Tamam, sarê şima. Kulka xo bi ser şanî. Tamam. Xatirê xo wazen to ra. Sarê şima ser. Sarê şima ser, sarê şima ser, Allah razı olsun. Bimane weşîye de. Rozê to rê meyman o, meyman o, meyman. Mi va meyman, ti va xêr ama. Ez jî xêr mendine. Ti jî xêr ama. Eyvallah, ti mi sinasna? Tabi, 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 tabi. Se kena? Her zaman gula Güneydoğu wa, Doğu wa, Güneydoğu wa. Durum ti senîn a? Allah razı olsun. Wa Zaza bi çi nerben wa bi. Aynen. Allahî sima rê sitar bo. Eyvallah, teşekkür ederim. Ti se kena? Tenê nîya şêrîme, tenê nîya şêrîme. Aha. A nîya vinderîme. Tamam. Tîya se kena, çi îşê to esto tîya? Vallahi ez ina sıkılmış bena, ez stranbêjê Çolîg a. Çi? Ez dengbêjê Çolîg a. Allah Allah. Ez Hozan Yado wa. Maşallah. Nîyadoxê ma yê delal, ma mordemo de rind pê gureto. Evet. Stranbêj o, dengbêj o. De haydî jêde ra derg mekerîme. Tamam. Se vajîme, ma vengê to wes o, ti stranbêj a, ti dengbêj a. Tamam. Ez wazen ke to goşdarî bikerî. Ez yê şarkı Fetah Yalçın vana, ma welat ra bar kerd Zazaca. Şarkı nîyo, kilam a. Tamam, ha, kilam a, ha, tabi, tabi, tamam, ma der vun. Ma der vun. Tamam, abla. Mîkrofon cêna xo dest. Tamam. De haydi. Teşekkür kena. Allah to ra jî razî bo. Ma welat ra bar kerdo dayê, mal û milk xo ca verdo bavo. Ma welat ra bar kerdo dayê, mal û milk xo ca verdo bavo. Beso ena feqîrtir dayê, beso ena bindestir bavoy. Beso ena feqîrtir dayê, beso ena bindestir bavoy. Pîzê ma pîzo veşon dayê, eşt ma şili keleşo bavoy. Pîzê ma pîzo veşon dayê, eşt ma şili keleşo bavo. Teşekkür kena. Nîyadoxê delal, mi boya goşt gurete, wellahî ez bawer ken ewro ma goştê zaf weş keme. Na Çîdemê kî çileka ewkê xo zana ha. Oh, başîme. Bol pir ke, bol pir ke. Bol pir ke, ha. Ha, bol pir ke. Ha, birusne. Qewete vo, bereketlî vo. Allah razî bo, teşekkür kemez. Allah sima ra razî bo. Qawurma xweş o, çay reş o. Qawurma xweş o, çay reş o. Reş o, he, aynen o kadar. Qesaya de weş a. He, weş a. Qesa de weş a. He, weş a, aynen. Xo naskerdene de. Zebzelî xo. Namê mi Hesad xo. Ti aşçî ya, ez vajî. Ez aşçî ya. Ha, qarme ti pozena kena hazir? Ê, pojena ma kena hazir. Oo, çi rind. Ma kî bado weme. Pîzê ma, pîzê xo mird. Ama weş bû, yanî weş bû, tamê çi qedî bû, weş bû. Weş bû, weş. Bol weş bû. Nika nîyadame, tom keme nika. Ti tam ke? Bado we, nê, hona. Tamam, demin, demin ma heye. Bira, ti kî navê xo vaze. Navê mi Elî ye. Elî, sare û çima ser, Elî. Ti kî garson a? Ez garson im. Ti garson a? Erê. Tamam, tamam, iyi de dur, weş a. Afiyet be. Heya, Çîdem ame, heya, to ra afiyet bo, helal weş bo, noşê can bo. Heya, Çîdem a. Ma bi xêr dî. Ti xêr afiyet. Xêr mîyan de bê. Nav xêrê da. Ser çavan, teşekkür dikim. Baş e. Baş e, wellahî razî bo, weşîya şima wazena, şima kî rind ê, hol ê. Na waya ma zaf çilek a, hetê werdiş ra, he? Xwedê îşê rast bîne. Ela vinde, vinde. Vade ke, vallahi, vallahi ez de çilek nîyo. Ero bîne vesan, ma se bîyo, tu tever de qesey kerd. Ma ez zîk bîya vêşan, ti qey ez teyna ca virda ama îta roportaj kena, hetê ra kî wena. Nêrê bir roportaj nêkerd, nêkerd. Mî kî to ra hemgîn ard. To rê hemgîn ard. Hengif e. Allah şerefê to var. Hemgemîn o no? E, hengif e. Hengif. Erê. Mî kî to rê hêrna. Hêrna? Heya. Kîloyê ci çiqaş bî? Kîloyê xo 50 bî. 50 bî? Heya. Te, ti xeylê berda. To xapite. Ti roportaj xo berdewam ke, ez şima hukm mekerî. Ama binê na ercan kirîme, ne? Ama tom ke rê, tom ke sonê rê. Tam bun. Ha, ha. De buna. Ha, de. Ha, de tam ke, de bunu tam sinena, de wece. He, oh, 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 oh. Vallahi zaf weş o. Erê, badena weme, weme. Vate. Nê seba to rê wen. Westê qawimê mi vana ya. He? Qawimê va çê dikî. Ostayım. Heqa Yaşar ki bu, heqa Yaşar ki. Yaşar mi? Seba to wen. Eline koluna sağlık. Ne? Öyle de. Allah razı olsun. Vallahi zaf weş o. Afiyetle. Bırakın xêr ama. Eyvallah, xêr mode. Sinena valla. Neresi ben? Şima? Qawirme ez pojena. Soner. Osta mı? Ma pê kuelon poce. Pexerî uca esta. Ma no pexerî ser kuelon kên bin. Yavaş, yavaş, yavaş pêşen. Giran, giran. 2 saet ken derg, eyn kot yağ xo se, yağî ben se süzme îmî, bizon kî qawirme pêşen. Vallahi, raştî kenino, yani. Başka yağ kullanmış nake. Ronin nîyo yani, zaf ronin nîyo. Ronê xo yo, teyna ronê xo yo, teyna. Başka yağ kullanmış nake. Ama di temasê ke, di çeşit estê ha. Qawirme, zebzelî. Jü sade o, hînî yo, jü sade o. Jü kî ewk o, hînî yo. Sebzelî yo. Sebzelî yo, bir de ciğer. Ha, jü ciğer esto. Ciğer esto. Donî tam ciğer. Ciğer de weş weş nîyo. De bunê tam zaf weş. Bide. Sonerê ma. Her çî tam keno. Ha. No kî seba Yaşarê, Yaşarê, no seba to rê. Sade ciğer bu ha. Ena ciğer sade, kara ciğer. Hadi reklam bikerime. Biyere, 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 biyere. Qawirme Bingöl meşhur o. Meşhur o, qawirme çiro ya, meşhur o, bîrî. Peki. Bîrî qawirme xweş o, çay reş o. No qeydî servîsê şima o? Ene servîs, ene servîs. Aynı servîs kenî? E, aynı ma o qedir servîs virazînî. Helal, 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 helal. Helal bu, helal. Xenekî, xenekî. Helal bu. Eceb, eceb çimê kam bî? Kam çimsîyayîn kerde? Ez vajî Çîdemî çimsîyayîn kerde. Çîdem çim kerd. Înan, yani Çîdem, tu çim kerdî? Ne, ne, ne. Ne, ne, Çîdem çim kerdî. No çik o, namê nê çik bî? Namê nê çiç o? Mameyê pîyanze. Ha, no aspirînê Zazaya o. Ha? Zaza. Soner'im. Baş Çîdem. Yemek hona nêame. Nêame ya. O bide, o bide. Ma vêşanî ra merdîme ya. Hînî yo. Eve o bide. Ya o kuxuk ke ez gureto nêverdano yaxê mi ya. Ya zere belê ya. Gula to de mende. E ya. Eve o bide mi qida qida. Halal, halal, halal. Ya yemeğe ma. Yemek şima ame. Aha, yemek ma ame. Yemek şima ame hazır o. Allah razı bo. Ya vallahi. Allah razı bo bira. Ya rone. Aa, kavurma veren başıma kavurma verdi ha. Ya. Ya vallahi kavurma yad o çeşmesi. Ya. Heq razî bo. Ya vallahi. Ma kanê çatala ma koçikê ma. Tabii çatal ez nika etiya. Ha, hadi. Tuzluğa şima est. Katık ez esto, katık şima. Ma beno, ma beno de ebi destik wer. Pê dest tabii kavurma pê dest werîne. Erê, erê tabii. Katık esto. Tabii katık esto, du esto, mast esto. Merşubat esto. Do beno, do beno. Do beno. Tamam. Afiyet bo şima. Ez do. Kerem ke Sonerê mi? Raşî. Ha, to rê çatal e. Heq razî bo qida. Çîdem, to helmê qawirme vînena? Diyo, se helm vejîno ci ra. Tabii, tabii. Nîya doxê ma kî bivînê, aha. Ama Soner. Se weş o yanî helmê xo ka. Doyê ma kî ame. Şima ra afiyet. Allah razî bo, Allah razî bo. Soner, ama binê de nîya de. He, binê de awa girayî esta, nîyo? Germin esta, wa serdin mebo. He. Rind îcad kerdê. Heya, anya sola kî pira şanime, nîyo? Bes, bes, bes Soner. Bes Soner. Ya de bure ya, se bîyo ya. Şêrê solun mewîye. Solun rind o rind, sol weş a, sol rind a. Ha. Rind nîya, nêweşî ya. Senik, senik, senik. Gule de mend onca kî. Tövbe, tövbe. He, he. Çik? Balona, balone. Balona. Ha. Balona Bîngolî. Suka Bîngol çar weş waseno. Bey. Kam o ya uca? Sene vengo. Ha, o cinike xo erzena, întîhar kena. Xo kişena wulay ya. Berbena. Berbena heya, berbena. Gelmesin. Siz ne geliyor? Ti se kena tîya de? Ez çim şima vejena, se ken? Ez xo erzen. Xo vete, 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 vete. Biz xo vete, vete, xo erzen ha. Ayb o, ayb o. Firer, firer, firer. Tela pîs, ti dest xo dina mi, ti gê dest maş. Ne, de xo berza, de xo berza. De xo berza. De xo berza, ti gewla xo berza. Ez çi xo erzen, ez çi xo erzen. Ez îta ra, ez xo tar ken. Erê, ma xapnena, ma, ma. Ez to xapnen, ez îta pê telik sarî çim to şiknena. E, de hadi xo berza. Çita han cinîyan cumîyan de dew gejekî ra, dew halî ra. Gijikê mi? Dew gejek ra. Weş nîyo. Dew de boya, ahan dila boya, ti da xo ra. Xo bide mi. Ha? Çi, a çita xo don ti da, ti nêşermîyena ti cinîya. Dew gejek tu ra ha. Nika çira vejya tîya? Ti vindê ti dezê boya min ê. Nika çi îşê to esto tîya? Ez mîyerdê mi mi îtya verdo şî Almanya. Wahar mi nêvejên. Kênê mi pîyor goro pîso ken, qij mi pîyor esrar şimen. Çimê dê kor bo. O zifaro mîyerdê min o. Ez hîn nêşken, ez xo întîhar ken. Ez hîn daymîş nêben. Ez uma îta, ez xo berza xo ra bixelisna. Nê, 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 nê. La ez feqîr a, xo berz xo ra bixelisna. Nê, nê, nê. Wala bîyane telekuna mi pîyer çik mi çin o la. Telikê xo kî rindek ya. Ya, ça rindek ê. Bê tene qesey bikir, bê war, bê war. Wallahî nê, wal mi suwen. Mi suwen nîyen war, ez çi bîyen war. Hala destê xo bide mi. Çi, ere kafir ho bun dest xo bime ecat, ecat to pire keşana. Dew de tu, dew ti, tu ra dew cinîye tu ra, dew qilix şima ra. Weta şêrî. Ha, nolot kî kerd ma ser, nolot kî kerd ma ser. Şêrî. Way, way, nê, harbê to qey nîya muyîne? Çite muyîne? La, la, pere çin, pere çin, xo moy xo bixiz. Ma so kuafir. La kuafir, wele şin kuafir vun. Muy tu zaf ma nêşken biqes. Şo epilasyon, epilasyon. Epilasyon, milasyon, wele nêzo cara, cara hîn geser ma kêt xo ra şîyo. Ez plasyon nêzon cara, pîyor plas milas pîyor derye. Ti çi wîn? Xizir, xizir. Mehuyê, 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 ero mehuyê. Ero mehuyê. Ero weşiyor, ero weşiyor. Weta boya do pira. Nê, nê, piro, guneka, guneka, guneka. Wallahî, wallahî. Guneka, o rind o. Ez o astê pîyor şiknan. Nê, nê. Ma seba to ameyme ha, vengê to ma eşîme pê ameyme, ma va tîya se kena? Qatî destê mi giran o ha. De, tu kerd qerbe xo dest xo pîya ha. Guneka, guneka, sene. De bo ha, xinzîra mi ra bo se o. Temi wên kena. Way, ti kî cinîya, ez kî cinîya, bê tene qesey bikê. Ti çiqe de cinîya, de bo gejiktere ti cinîya. Ti cinîya. Xanimtîna to qebul nêkeno. Ve qebul nêken, zewc yo cinîk zê mi rind. Ho îte mende û mîyerdeyê vera do şû. De bo zê to îna, îna, îna dima şîyo xo ra. Nika mîyerdê to ça, to ca verda şî? Şû, en çi zaf vun ti. Ya? Vun ti zaf qal kena, vun ti mi xo rê yers kena. La se ken? Heqlî yo. Bê ma to, zaf qal keno. Bê ma to rê jûyê bîn bivînîme. Ti, ha? Ez a cinîya ma rê, en kafiro mi ra vo se. Vano ke jûyê de bîn to rê bivênîme. Beno? E, nêver, e, xo rê mîyerdê mi est. Ey rê hes kena la kafir mi vera do şû. To ca verdo şîyo? E, mi ca verdo şîyo, se kerê, xo rê kîye nişane bawikî vinen. Bawikê xo de vinen. Ez bawik o la, no mu? Qala şima mi na xo berz. Ya, qala, qala, mi na qemen ya qala. Qala şima mi bigê. La bîyer war. Se bikerîme? Kaş bikerim bîyerim. Kaş bikerîme? Kaş bikerim. Tamam, beno. Ha, bidim, bidim, bidim muam, bidim muam. Aferin. Aferin. Bici, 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 bici. Maşallah. Xeylê giran a, maşallah, maşallah. La cin. Payke, payke. La mi ra vun ti şişman a, ti pîs a. La to şişman a mi bine. Lêlik mi wa ez ina bîya. Wele merdê to, merdê to raşt vato. Nê, nê, Allah, Allah bela xo vete. Allah bela xo vete. Ca tansiyon mi pegira ha. Wî tansiyonê xo esta. Hermê xo muyîne. Kîloyê xo, leşa xo giran a. Ero guneka, guneka. Şişman a. Guneka, ero guneka ro. En xo de qalet mi bigê. Nê, nê, qeda to bijê. Ez in kafir bigê. Nê, nê, xanima nîyanêne. Ero bu en zî yo kafir. Nê, nê. Allah bela xo vo mêrdê to do. A cinîka rindeke, cinîka xase ca verdo şîyo ha. Eyvallah. Eyvallah. Rê daya ke, çay, ay va. Vano ke rê daya ke. Wellahî ez a nêken la, rê mi pîyor erdîşo min o. Erdîş? Pîyor, he. He. Vana erdîş estê mi de. Allah Allah. E, bike qirban xo muyê xo pîya pêr. Ha, kafir gibi, kafir. Ero, on honiyo pê mi? Qarşî ci mebe, qarşî ci mebe. Kera merde, kera merde, qedaya to bijêrne, wa. Meke, meke, wa. Ha. Nika hadi şêrime, şêrime. Ez o mîyerdê mo kafir ez a vendan ci. Ti venga ci de, heya. Bo zifo. Ti yên bê. Ti yên bê ez ay te bawik ti. Ti nîye se ez ti ke xo qirbon. Ez ti xo sere çarnen. Ez ti ke xo qirbon. Allah ti mi qirbon. Allah ti, Allah ti, Allah yo bela piri ti uca ra berz. Amin, amin. Ero Zilf yeno, yeno, Zilf yeno. Ez a şin. Ma camêrd nîyê, camêrd nîyê, camêrd nîya kenê îşte ha. Çîdem am. Ha vaze. Nika îta cayê çina yo, ma amayme çi? Vanê, nêro genc vanê. Go karto, çi karto? Go kart çi kerî? Ma so çiko, ez ki se kenê, se kenê, ma vajim se kenê? Mi pê arebe serexîne, fetelîne, dorme de yenê sonê se kenê? Hey, no çiko? No çiko şono ya? Ci bira. Ma ve xêr bira. Aleyküm selam. Aleyküm selam, xêr ama. Xêr min nibda ma dest cinî nêcen yanî. Merhaba. Xêr ama. Ezik dest to nêcen. Pirem ti îna yê. Ew dest waya mi nêcena. Yanlış yayınsın yanî, şima cinî cimêr çi umetîya geren yanî, he? Çekim ke seba programê xo ameyme tîya. Ya program, program yanî şima ume, şima yê Zazakî xever dun yanî, şima yê zaruna geren yanî. Çi gure şima? Persê to bikerîme, hona ma program oncem yanî. La şima yanî, şima yên ma persen bêrî silim Allay bidey ma pers yanî, şima şî ver. Aya xalamiş ser çatîya xo erzena. Ti şina ver xalamiş îsta ayna fîlmî kena. Ma şinasnen yanî, he, ti îna nas kena, nas kena, he. Wî, Soner, hen ma ya, mi xo kerdî darê. Zaf cinîye de pîs. Ver cinî ma qariş çew nêben yanî, îna her rê qala yo nişte vûne. Bira, ez to ra çîyê vajî. Yanî sed şahad bêro ke vajo na cinîye, cinî nêbî yanî. Ne cinî? Zafêr, zafêr camêrd bî, camêrd. Jê camêrdû ve çîp bî ya. Erdîşê xo bîye, zimelê xo bî, muyê xo, hermê xo pêro muyin bîye. Ka nîya leşa xo hanîya bîye. Ti vana zê mi de pîyay kunê zerrê dayê ya. Nêr nika to rê çi? Nêr nika to rê çi? Qalê milet kena, gerê milet kena, to rê çi nika? Her çi dem, ti hetê dê der a, hetê mi der a. Wî, cinîke gune kama. Nalet şoro to ya. Çolîg şima evun torre morre, ma torre morre nîya yanî ha. Betiya, betiya, bira. Betiya yanî torre esta ped yanî, en çarşî cerine ma yanî. Torre, torre, ma torre nîya yanî, ma gueş yanî. Îta çarşî cerine. Çarşî cerine yanî. Ti kî wayirê nê çarşî ya? La yanî îta Çolîg verim birem yanî, Çolîg îne ma yanî, şima men zarina yerin. Îna gerek çin yanî. Namê xo vaze. Namê xo vaze. Namê mi Hesen yanî, he. Hesen o. Sarê û çima ser Hesen. Tiya se kena ti? Yanî ma îta geren yanî, en bira min e, mi yanî yanlış qal ken yanî. Nê, nê, yanlış qal nêken. To zaf sarıhuşk a, ez vacî yanî. Yanî sarıhuşk ma pêr yanî ma daha bir rawer. Dünya qurê tenkena oğlum, sen vana ne ya, sen vana se yanî. Soner. Birem yanî te yanlış qal ken, ti zun yanî ferq nêken. Yanlış qal, ez yanlış qal ken. Yanlış qal ken. Çi naka mi naka yanî şima ome yanî en zaruna çekim mekim çi gerek yanî. Ama rind ameyme Çewlîg hola. Mi guerre qa yanî, mi guerre qa yanî, înson îtya rahatsız ben yanî. Nê, nê, kes rahatsız nêbeno. Înson îtya çin o le. Ame îtya yanî, îtya kafe ma hal yanî. Nê, nê, kafe şima çi ome îtya ma rahatsız ke yanî. Rahatsız nêkeme, nê. Ya ma bigirî yanî. Hele bê, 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 nezî to rê şey. Mi ra wata var birê mi. Te yanî te yeren kuayîş yanî ya. Nê, nê. Farq nêken yanî. Mekuye, mekuye, qeda to. Gerek çin yanî ya. Ez vajî, ez merdimo de kibar a, nazik a. Ez hînî qij Çolîg kibarîyar çin yanî ya, dest xo teşken bîya war yanî. Destê xo rone. Çi dem, tera vejî, wer tera vejî. Ti wer tera vejî. Sen hele edev lirsin yanî, o tarafî git yanî to. Çikem rem, ha? Gel, bê, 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 bê. Bê, bê, oğlum. Hasan, bira Hesen, bira Hesen. Bira Hesen, bira Hesen. Bu kadar, bu kadar, bira Hesen. Aybo, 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 aybo. Bê. Ya, yanî mi becer abla yanî. Ana, Hasan, ama Hasan, nika to rê çîyê vajîne. Moze ma yanî ho ma çeşan ya ho, ho ço neşken ma baş bik ma qij Çolîg yanî. Nika ez birayê ho rê çîyê vajî. Ay va to Soner kist. Ya, çeşan yanî ço yanî ma ameyme meymanê simayme. sima guneyanê. Ya şima ome sarî çimû ser ome da yanî. Sarî çimê to wese bo. Ma sapê xo be bîn erdî na ri ma ceyê xo vîra nîkerd yanî. Ome ho ma qergelik ken yanî ho dest xo çî ken îna ken ha tirken yanî. Ez kişen yanî ha. Nê, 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 Allah nêkero, her meke. Nê, nêşkîno ra sima. Qafê ma oğlum, mo ma çî ken yanî, çi gerek ken yanî. Nê, gerek nêbî. Nêşkîno ra sima. Nê, ma meymanê mi ameyme tîya Hesen. Nê, bak, gune ka. Nê, de güzel nişto ra. Hadi şêrime sima. Haşt ve ya. Pê dest bijê, pê dest toqe ke. Yanî ez merdimî nayîn destî nêgen yanî semed tu yanî. Yakışmışê Bîngolî nêbeno. Şima ame tîya sarî çimû ser yanî Çolîg ne ma yanî ya. Sarê û çimê to wese ve. La ço wa nêr Çolîg de ma da wa nêken, he? Heya. Wa nêr ma yanî îna nêkir yanî. Tamam, pê destî jî bimî. Van wa bîyor ce mi yanî ha çi şin verî yanî. Nê, nê, bê, ayvo. Sima meymandar yê, Bîngolî gune nîya mekerê ha. Soner. Ya de mi Hesen ard. Rind kar, se vajî? Ayvo, rawirze. Rawirze. Vajî se yanî, vajî se yanî. Haşt ve şima. Ya caverdin wa şor yanî, ez çi îna en aqal nêken yanî. De hadi. Sima haşt ve rawirze. Destê xo derg ke Sonerê. Hadi. Ayvo, Sonerê. Tamam oğlum, hadi. Bo hunca çî ken yanî ya. Nê, nê, çîyê nêkerd, çîyê nêkerd. Qeda to bijêrne, nê, çîyê nêkerd. Çîyê nêkerd. Yanî şima ome yanî sarî çimû ma ser ome yanî. Îtya ez na yo tepişa yo vaj yanî. De vaze, de vaze Hesen. A Tirkîye vaj ne, eno wa mun mi ra yanî. Eno ne mi ra qijix mi yanî. Nê, nê, qijix mecene. Qijix nêcena ya. Soner. Tamam, nêcena. Ne biyo hast. A Tirkî. Kilame var ma rê. Ez yo vun yanî, ena Tirkî Azer ma vun yanî. Azer Bülbül yo. A, Azer Bülbül ne ma yanî. Ha, vajime ke rahmet ya Heqî şêro rê asto. Allah cayê cennet yanî, hol yo însan ma pîya zaf nişrut zun yanî. Ya caverd, en bo ez înke yan. Nê çîyê nê, vano ke vazo, vazo goşdarî bikerime, hên vano. Nê, nê. Erken gördüm hayatı, yaşamaktan soğudum. Hey ben bir genç ihtiyarım, hızlı yaşadım, çabuk yoruldum. Hey ben bir genç ihtiyarım, hey hızlı yaşadım, çabuk yoruldum. Ne ağlar ne gülerim, sanki taştan biriyim. Allah'ın kullarından niye ayrı gibiyim? Ne ağlar ne gülerim, sanki taştan biriyim. Allah'ın kullarından niye ayrı gibiyim? Ewla emene. Ti hol va, Allah razî bo to ra. Rind va, nê Soner? Zerrê mi helîya xule. Zerrê to helîya? Zerrê mi kî helîya. Yanî ma va sen, Allah zerrê belis yanî. Vano ke zaf hol va. Hasan, vano ke zaf hol va. Yanî şima sarî çima. Hadi ma şime ya. Bir tarî, hadi, hadi. Hadi ma şime. Tamam, xatir biwaze. Tamam. Ci ra xatir biwaze. Hadi, oxirê xêr bi to. Eyvallah, eyvallah. Hesen. Bimanê weşîye de, xatir ve to. Rind qaytê xo ke ya. Eyvallah, eyvallah. Hadi, xatir ve to. Eyvallah. Nîyadoxê ma yê delal, ma ewro şima rê di tenê mîzansenî ma viraştî. Verên, nameyê mîzansenî verênê Cinike bîye. Cinike bîye. Hînî yo, ay ra pey kî jû bira bî. Hînî yo, Hesen. Hesen bira bî. Nê mîzansenî ma va, nê mîzansenî ma vajîme, karakterê kaykerdişê ê merdim bî. Ma nafa na dem de kî ê merdimî nas keme. O merdim, esas ma vajîme Bîngol de, Çewlîg de pîyawo de zanayîş o, êno zantene, pîyawo de ma vajîme meşhur o. Meşhur o. Semedê kaykerdiş de ma vajîme. Nika kî ê nas keme. Nika înternet de kî kayê dey estê, YouTube de kî kayê dey estê. Ma vame nafa kamîya de raşte nafa nas keme, ê dame qesî kerdene. Ta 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 ta! Ha, şima. Bira, ti xêr ama. Eyvallah, şima xêr ome. Xêr mendime. Şima xêr ome. Xêr mendime. Weş û war bê seba, semedê nê kaykerdiş ra, mîzansen ra ma vajîme, tu zaf hol, zaf rindek, zaf weş, zaf baş kay kerd. Estağfurullah, estağfurullah. Allah razî bo. Allah şima razî. Heyde meşo, avê bê, avê bê. Ergin. Ez bine gir. Cayê xo de, cayê xo de vinde. Ez bine gir de, ez Ergin. Nika Yusuf kam o? Nas bikerîme. Yusuf Çolîg ra wo, esil xo Çolîg ra wo, nomê mi Yusuf Buyan Kara. Ez a, eyvallah, sarê çimûn ser. Ez a Çolîgî sanat ser xewtîyen. Îtya însun ma tîyatro ser, in kay ser zaf zaf malzeme est, la însun ma in gurî ser zaf nêxewtîyo. Însun ma îtya genc ma in gurî ser zaf nêxewtîyo. Ma ome îtya Enqere, ma ome Çolîg, ma va ma in gurî ser xewat biviraz. Ma xewat xwu başlî ke înternet ra, YouTube ra, Facebook ra însun begum ke. Însun begum ke ma hunc xewtê, ma hunce xewtên. Ez şima rê zaf teşekur ken. Şima ome îtya. Eyvallah, Allah şima ra ez razî b. Şima ome îtya in zerrî kaş ke, şima însun ma şinasna, şima însun ma ard mîyo. Ez şima rê zaf zaf teşekur ken. Ez şima sîyer ken. La ez wextê Çîdem îna dest ay kalon gen, îna hîbîlî hîbîlî mi va. Mi va wa mi diz kay bik ama şor. Bîya kayê mi va wa nê şor hîbîlî nê nê de tîz dest ma bê. Ma pê Çîdem kay. Weşî Çîdemî şî, nîyo no qeyde. Çîdem cad xwu ra şi wele. Allah razî bo. Tay man doxlîyar. No, ma vajîme yew sürprîz bî herhalde to ra. Sare û çima ser, Allah to ra razî bo. Allah şima ra ez razî. Vatena to ma rê tîya ra, şarê ma rê, qomê ma rê, semedê zonê ma dimilî ser, zazakî ser va esta? Ez zazakî ser ena vûna, însun wext yo zon qal nêkerse, o zon bena vîn şin. Bena vîn şin. Ço gerek in zon musnayîş. Her kes wa qijin xwu zazakî bimus. Her kes wa kê xwu zazakî qal bikir. In zon zon ma o. Ma çew ra xwu nêkên, ma nê hukmat ra xwu kên, ma nê yoneten ra xwu kên, ma qayîl ma zon xwu qal bikir. Her kes wa kê xwu ena zon qal bikir. Ez şima pîyorin rê zaf zaf teşekur ken. Wextik şima yê şin, cad ma dest Çîdem gên. Dad, ma nêşime. He, waya delal. Tayê mirozinîme. Tayê mirozinîme. Tayê mirozinîme. Çinay rê wext qedîya, ameyme peynîya bername. Se bikerîme? Xatirê xo ya ewren sima ra biwajîme, şêrîme, tepîya bêrîme, tepîya çewine sima rê eve weşen meyman bîme. Nêdoxê ma yê ercay, ewro kî onca wext xelesîya. Ma şomi çê xo, şima kî çê xo der ê, zanîme. Meşta onca ême, beme çewirîn şima de, meymanîyê şima. Şima heta no wext wertê xêr de bimanê. Xatir ve sima. Xatir ve sima.